Valepidi. Tere, armas Eesti rahvas! Minuga on Ivanetška. Me oleme siin kenal põllul. Ja varsti jätkame sõitu siis. Seal on mingi saha olnud auto. Peidupaigas, kuhu peitsime oma kotid ja stuffi, et meil oleks lõbusam 10 km edasi ja tagasi sõita. Nii kui nii me tuleme samade tagasi, nii et siin vana mõisa, vana lõve sildi juures on meid peidetud aale. Kõrest otsisime poodi, ei saanud, Sandas ka poodi ei saanud. Siis me leidsime kangruseljas Reigo sugulasest. Saime veepaagid täis ja läksime kaari peale. Suured teed mööda kruusateed ja kaalikraate. Tõrime kaarist alla kõrni ja siis valitsime vale tee. Kangruksele on sõitma. Siis me ringiga sõitma tagasi ja kangruksele. Ööbisime siin. Ja nüüd täna oleme sõitnud siia Valjala kirikule. No nii, Valjala koop. Ma ütleks, et see on esimene koop, kuhu me ei ole jõudnud 10 minutit enne sulgemist, kuhu me ei ole pidanud sportima. Kuhu me oleme sportima igipuil otsa ees, kuhu me ei ole hiljatanud. Täitsa rahulikult tulime ja külastame seda. Valjala kauplust.
õhtusel kasvavad. Tere! Tere, Eesti rahvas! Siin saarlased! Me oleme siis Saaremaa valsi sünnikohas. Näitan teile, siin on silt. Ja... Siin kivi otsas istus Debora Varandi, kes kirjutas sõnad. Viisile Raimond Valgre ja kuulsaks laulis meie hea sõber Georg Ots. Lõhnavad kased, kui nendesse vajutad hõguva näo ja pühapäev hinges sind uskuda laseb, et õnne vaid kauguses kukuvad kaod. Oh, kiruta, lennuta, linalak neidu, kel silmist nii kelmikaid sädemeid lööb. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saarema heinamad juunikuu ööl. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saarema heinamad juunikuu ööl. Hämarast toome pulumena valev, on sinule hõiskavaid ööpikuid täis. Miks muidu suhuled ja õhetab vale nii õuna, kui õiele sarnane näib. Oh, kiruta, lennuta, linalak neidu, kel silmist nii kelmikaid sädemeid lööb. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saarema heinamad juunikuu öö. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saarema heinamad juunikuu öö. No nii, tere armas Eesti rahvas. Kus me küll oleme? Me ei istu muru peal. Me ei istu heina palju otsas. Me ei istu sadul otsas. Vaid me istume Pireti kivi otsas. Hello, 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 hello. Jep. Pireti kivi. Täitsa kõrge. See on ikka mega kõrge. Sinna, kuhu me kohe jõuame, on rajatud Jumalanna Plesta mälestusmärk. Maailma ema 30 aastat tagasi. Jumalanna Plesta. Ja need, ja kohe näitan teile kivi, mis on toodud Kaali meteoriidikraatrist. Jumalane jätis maa peale märgi, lõhestades selle kivi taevase väega. Siis see ongi siis see kivi, see nagu Stonehenge. Votak, Jumalanna Plesta mälestusmärk.
find words wrong. Is this movie that I think you like? This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the high shelf. Oh. Saares. 19.35, ma ei tea, kas näete. Ja reis ongi lõppenud. Palun väga, Orissaare Tamm. No nii, meie rattamatk ümber Saaremaa ranniku on jõudnud lõpukorrale. Alustasime Orissaare bussipeatusest ja lõpetame Orissaare bussipeatusest. No see Orissaare. No see asja mõlemaid lihtsalt. Oli väga meeleolukas. Nii. Alustasime küll kolmekesi, nagu te mäletate. Aga meile tuli seltsi, Tamme seltsi. Tere! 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 Kohtasime tee peal ka Janelit, Panga Panga. Kihelkonna koobi juures Kihelkonna koobi juures Irinat. Tavi Irinake siin! Mist oli te nimi? Aga oja, oli raskeid. Oli paremaid aegu. Vastutuul. Vastutuul. Taganttuul. Jah. Aga vähemalt tehtud. Täna on siin Saaremaa, aga ma arvan, seda lõpsis vist. Järgmine kord suuremalt. Järgmine kord teistpidi. Praegu läksime vastupäeva, siis läheme päripäev. Tehme tiiru peale saarele. Jep. Valjalast ka läksime siis edasi Jõõrisse. Siin oli siis Saaremaa valsi sünnikoht. Ja siis tulime tagasi Valjalasse Sakla juurde ja siis nüüd pikalt Orissaarde mööda mingid suvalisi teid ja koha kodu pulk kodu. Ja nii me istume siin tõmbetule käes. Ootame Lux Expressi, sellepärast, et kogus meid peale ei taha. Mida 20 autovestest oli? Jah, aga loodame, et Lux võtab. 2,5. Tšau, Orissaare! Siis the end of your breath. Ma kardan, et see on meie viimane vlog. Selle reisil vahemalt. Sellepärast, et... Oleme Piretil. Sellepärast, et manner paistab. Siis Tallinn. Ja nii lõpeb see Saaremaa reis. Lux võttis meid õnneks peale. Ei pidanud järgmest bussi ootama. Pidin ootama, oli ainult nii 2,5 tundi vist. Täitsa tore tegelikult, aga jah. Jääme igatsema. Saad. Tšau. Järgmise korrani. Jälle meie. 500 kilomeetrit tuli kokku siis. Noh, pluss meie väiksed eksimused. Nii, et need andsid ka natukene kilometraasi juurde. Aga jep.